mina olen Elina Korn. Täna ma teile ei laula, aga selle asemel tahaksin teile rääkida ühest väga põnevast raamatust, mis just hiljaaegu sattus minu öökapile. Ja selleks raamatuks on Wall Streeti hunt, mille on välja andnud Tallinna raamatukirjastus. Olles seda raamatut lugema hakanud, siis oli seda väga raske käest ära panna, sellepärast et see oli väga huvitav, väga kaasharev ja väga lihtne oli seda lugeda. Ja kohe meenusid mingisugused kaadrid sellest filmist, kus siis peaosa mängis Leonardo DiCaprio. Hullus oli kiiresti võimustatud ja 1993. aasta talveks oli mul tekkinud jube tunne, et olen maandunud peaosalise rolli tõsieluseriaalis enne kui need moodi läksid. Minu oma pealkiri oli rikaste ja düsfunktsionaalsete elustiil ja paistis, et iga järgne päev on düsfunktsionaalsem kui eelmine. Olin asutanud Stratton Oakmonti maakleri firma, mis oli nüüd üks suurimaid ja kindlasti kõige metsikum kogu Wall Streeti ajaloos. Wall Streeti räägiti, et mul on kallal ehtne surma ihalus ja et kindlasti jään end hauda veel enne, kui saan 30 täis. Teadsin aga, et see on jama, sest olin just saanud 31 ning olin ikka veel elus ja rokkisin täiega. Kel huvi, siis seda raamatut saab soetada endale Apollo raamatupoest, Rahvaraamatust ja Tallinna raamatukirjastus enda veebipoest raamatukirjastus.ee. Nii et olge teiegi raamatusõbrad ja ostke raamatuid. Tšau!